operatsioonipäeva hommikul ma kaalusin 86 kilo. Et ma olen nagu väga palju erinevaid dieete pidanud ja trennis käinud treeneritega. Aga jah, lõpuks oligi see, et ma tegin ära geenitestid ja sealt nagu väga palju tuligi välja, et see on nagu geneetiline ja selline joojoefekt, et põhimõtteliselt ma suudan kaalu langetada, suudan selle väga kiiresti jälle nagu tagasi süüa. Et siis ma lihtsalt tegigi selle otsus, et miski nagu sellele nagu punkti paneks. Et ja. Viimane operatsioon oli 4 kuud tagasi, oli siis kõhuplastik. Ma saaks öelda, et ma võib-olla kahetsin, et ma seda varem ei teinud. Ma arvan, et igal asjal on oma aeg. Ja ma arvan, et kõik on nagu väga õigel ajal paika loksunud ja ma olen oma kehas täna väga õnnelik.